Muy buenas, piltrafillas del señor, bienvenidos al primer episodio de Red Dead Redemption. Y tengo muchas ganas de subir este juego, ¿vale? Voy a dejar de subir Prince of Persia porque estaba grabando antes y me he cabreado y yo no lo subo más. No lo subo más porque hay puzzles y es muy difícil, ¿vale? Y bueno, estoy comiendo, ¿vale? Perdón. Vamos a empezar esta historia que es muy chula, ya me lo he pasado en mi otra cuenta. Perdón. A ver. Perdonad. En mi otra cuenta ya me la he pasado tres veces, perdón. Y es una historia muy chula, de verdad. A mí me encantó. Tengo el mapa aquí colgado. Uy, eso de un gallo. Tengo el mapa aquí colgado. Aquí al lado. Donde me pongo yo para grabar. Aquí colgado tengo el mapa. De verdad, una historia muy bonita, muy bonita. De verdad. A mí me encantó. La lástima es el final. La lástima es el final. Éxodo en Estados Unidos. Un momento. A ver. No. Quería poner el flash, pero no, da igual. Va a tardar un poquitín. No, mira. Voy a leer. No sé si se ven a los subtítulos, pero lo voy a leer igual yo. Vamos a ver. Morningstar, la cuota. Y ahora. Este es nuestro personaje, Chuck Mass. John, el padre John, perdón. Jack es el hijo. Extra. Lean sobre los beneficios del tabaco. Extra. Leanlo todo aquí. Cuidado, caballero. Leanlo todo aquí. La banda de Bill Williamson. Rockstar Games presenta... Joder, que me atraganto con el agua, tío. No se corta ni un pelo, no. Yo tampoco me cortaría. Ni me corto tampoco. Oye, a ver dónde tocamos. Rockstar San Diego Production. Joder, me tragan todo con el agua, tío. Me he colado por el otro sitio. Es agua. No cabe decir adiós ni nada. Red Dead Redemption. Roja, muerte y redención o algo así. O algo así, perdón. Voy a leer lo que pueda, pero soy muy lento leyendo yo. Está en plan, aquí mando mi polla. Bueno, agradezco mucho, señora, no sé qué. Que por fin estén trayendo la civilización. ¡Joder! No podría estar más de acuerdo con usted. Mi padre colonizó esta tierra y se... ¡Joder! ¡A tomar por culo la mierda esta! Lo leeré y para mí y os lo explicaré. Que no pueden ni acabar de leer. ¡Dios! A ver, ¿qué están hablando de estas tierras? Estos de cosas cristianas, ¿no? Not only do people now have motor cars, Father, but I heard that pretty soon we will be able to fly. No, only angels can fly, Jenny. No, una mierda. Can fly. Didn't you hear? ¿Y los aviones qué, caballero? I hardly think so, Jenny. Me cuesta creerlo, te has tragado las palabras, chaval. Mira ahora con los aviones.
Joder. Qué guarro la gente, tío. Envíen un poco la ventana, por lo menos. Guarro. John's, yes. His family is nothing but hillbilly trash that came here after the war. I don't want to be judgmental, but this state should not be ruled by such a disgusting family. A family without class. Vale, ha empezado a insultar a otra familia, ¿vale? Se llama paletos, que no tendrían que mandar en este estado, que no sé qué. ¡Puf! ¡Qué hija de puta la vieja! No se corta ni un pelo. There are many things that money cannot buy. It seems that money can buy voters, though. Armadillo. Armadillo. What you must remember, my dear, is that we have been brought here to spread the word. Amén, The hermano. word and civilization, they are the same thing. They are the gift. ¡Bonnie! It is the opportunity Esta nos va a salvar la vida, ya veréis por qué. chance to live among people who are decent and who do not kill each other, and who let you worship in peace. It's so confusing, Father. Sometimes I find it impossible to make the distinction between a loving act and a John hateful must. one. I mean, they often seem to be the same thing. Yes, Jenny, it is confusing, but you only have to ask me. Indeed. Well, here we are, Mrs. Bush. Armadillo. Armadillo. Chuchu, hijo de puta. Como dirían los rubidos. Menudas gafas, tío. A la taberna. Quiero emborracharme. Quiero emborracharme. Grita más, a ver si te quedas afónico. Ay, borrachín, borrachín, borrachín. ¿Puedo pegarle? Quiero pegarle. ¡Hala! Le doy puñetado y yo. Aquí manda mi polla. Señor Marston, aquí. Hostia, si hay putas y todo. Quita, coño. Te digo que soy John Marston, a veces. Soy Jake. Los amigos de Blackwater me han comentado. Hey, my friends. No son Good to meet amigos you, míos. Jake. Vale, que este tiene que ayudar, tiene que ir a John a ir a un sitio, formarse. ¡Oh! Putas y todo. ¡Oh! Los pezones. Yo quiero el marrón. Yo quiero el marrón. Quiero el marrón. El caballo es súper bonito. Mira, coño. So, Una pistola de oro. that's right. Ain't taking nobody up to the port in a long time. Strange place for a decent fella to want to visit, if you don't mind me saying. Who said I was a decent fella? It's been abandoned for years now. Folks say it was built during the Mexican War. What kinds of soldiers around back then? Why'd they leave? Well, I ain't entirely sure. I heard they had to go up north to fight Indians. Or maybe they got tired of being soldiers and went looking for gold. You know how things is. So what are you doing up at the fort? I'm looking for an old friend. Well, like I said, you ain't gonna find many folk around those parts these days. Don't you do fight about as sociable as most read it back to you. Dice que esto el fuerte este lo construyeron durante la guerra de México y todo eso, ¿sabéis? Well, he ain't been friends Que for a aquí aún long en el time. juego este están en la Revolución Mexicana, ¿vale? Y bueno, lo construyeron y entonces lo dejaron abandonado, ¿vale? Fueron al norte y dice que no sabe si fueron a cazar indios o por la fiebre del oro, típico. I doubt it. I ain't planning on staying very long. Well, if you're fixing for some female company, you could do a lot worse than Armadillo. Fine as cream
Hijo de puta. Hijo de puta y putero. Hey, Yeah. Oh, it was the marshal who hired me. Lee Johnson. Do you know him? I think I heard his name. Says he got a telegram from some Blackwater big bugs asking for a guy. I guess it's none of my business. That's right. Bueno, ya estamos llegando, casi está a pasar esa colina. Ya casi, ¿veis? Ya casi You nos ain't very queda. talkative, are you? Nope. I'm just chewing the dog, mister. It's how I am. I don't mean nothing by it. Trust me. There's things you better off not knowing. Tampoco tiene mucho que explicar. Damn coyotes. What a waste of good meat. Vale. Anyway, not far now. You'll see the fort when you get to the top of this hill. Aquí. Whoa! Listen, mister. This here's what's left of Fort Mercer. Some gang rode in and took the place over. So I understand. This is where we part ways, friend. You have yourself a good time. Que pasa un buen rato. Vale. Mejor me voy, no quiero que me maten. Buscaros a otro. Adiós, espérame, cabrón. No, venga, ahora en serio, vamos a hacer la misión. Venga, ahora sí, ¿no? Vamos a hacer la puñetera misión una puta vez. Venga. Vamos a ir con el caballo. Bill! Bill, I've come for you! He venido por ti, qué listo. Bill Williamson! Come out here right now! Go away now, John. Don't make me kill you. Nobody needs to kill anyone, Bill. You must think I was born yesterday. You always did think I was an idiot. That ain't fair, Bill. You were as my brother. I've come to try to save you. Oh. Do I look like I need saving? Bill, please. They want to kill us all. I can help you. You never tried to save me before. You only seem to save yourself. Bill, I implore you think about this. You implore Sí, me? te implora. You implore me. You always were one for fancy words. Oh. Well, things are different now, John. Now I'm in charge. No more Dutch. And no more you. ¿Quién es Dutch? I implores you to go back and tell them to send someone just a little bit more impressive next time. Envíen a alguien que imponga más, a que te enseño el rabo. Well, Oh. Ay, Dios mío. Poor kid. Dios mío, que se lo van a comer los buitres. ¿Dónde dejo el sombrero? ¿El sombrero? ¿Dónde lo he dejado? ¿Dónde lo ha dejado? El sombrero, oh, pero búscate el sombrero. Ay, payo, búscate el sombrero. Pero busca el sombrero, payo. Que me ha costado 2 euros en los gitanos. Ay, payo.
Ay. Nuevos amigos, viejos problemas. Has liado demasiado. La han liado demasiado. Vamos, carga, coño. Well, you're alive. ¡Qué lista! So it would seem. So, how do you feel? I don't know the polite word for it. I do. Stupid is the word we use around here. What were you doing? I was doing something stupid. You'll be okay. Once you didn't die, the doctor said you'd be fine. You got the bullets out a couple days ago. Good. It cost us $15. I'm $15. sorry, madam. Should have left me there to die. Did you want to die? I mean, was that it? Was that why you went straight out to Fort Mercer and picked a fight with the worst bandit in the county? To die, Mr. Mr. Marston. John Marston. Bonnie McFarland. Miss Bonnie McFarland. Well, you may be right, Miss McFarland. I don't know. So what were you doing? Trying to give Mr. Williamson a chance. For old time's sake. You know Bill Williamson? Sí. Long time ago. Well, what was he like? Dumb. Just like you. Yes. See my hat? I have. Trae para acá el sombrero, payo. And, what Vaya. will you do now? Now I'm gonna take my time and go after him the less kind way. Well, that sounds very fun, Mr. Marston. Quite heroic, just like in those penny dreadfuls my brother used to read. Meanwhile, if you'll excuse me, I've got a ranch to run. Of course, if you're feeling better, why not take a ride with me later and help me patrol the perimeter? You can earn back some of that money we wasted on doctor's bills. Of course. And thank you for saving my life, I mean. Next time, Mr. Marston, I strongly recommend you don't try to lose it quite so earnestly. I'll bear that in mind. Bueno, pues al parecer la señorita McFarlane nos ha salvado la vida después de que Bill Williamson nos pegara, nos disparara. Y esta chica al pasar nos vio heridos y nos salvó la vida. Voy a coger este caballo. Por aquí. Vamos a dar una vueltecita. Nos salvó la vida y ahora nos digo que nos costó $15. Les costó $15 pagar al médico para que nos salvara a nosotros la vida. Para que nos salvara la vida les costó $15. Y ahora la vamos a ayudar a recuperar ese dinero, ¿vale? A devolverles el dinero. Se ha bugueado por ahí. Se ha bugueado ese de ahí. Bueno. Como os iba diciendo, a recuperar el dinero para darle las gracias que nos haya salvado la vida en ese momento, porque si no hubiera pasado nos habíamos muerto. Y bueno, vamos a ir a ayudarla. Vale, solo tenemos un cuchillo, pistola y puñetazo, que te reviento, payo. Vamos a poner la pistola siempre. Mr. Marston, back in the land of the living, I see. Figured it's about time I started paying back that $15. I sure can use an extra pair of hands around here. Let's see if we can get you back in the saddle. Camina con Bonnie, vale. Vamos, ahora mismo seguramente nos enseña el rancho porque he visto los caballos ahí y seguramente es... ¡Venga! There's the foreman's office. It's also where we lock up good-for-nothing outlaws, such as yourself. El despacho del capataz, I'm que happy sería el enough with my despacho del current sheriff. quarters right now, Miss McFarland. I picked out a fine horse for you. Alejo, Come on, boy. Come on, then. I'll show you around the property. pero le enseñaré la propiedad. ¿Ves? ¿Ves?
Me hace daño solo andar, tío. En esa época, cuando te recibías un balazo, era difícil curarse, claro está. Porque no había tantos To your right medicamentos. is the general store. You won't find Parisian high fashion, but it's good for Una the tienda, essentials. vamos. Esta es la tienda. Very convenient. I don't think I've ever seen a ranch with its own store before. ¿Vale? No había tantos utensilios médicos, era difícil salvarse. A And veces here's the mucha gente corral. moría, This one's for the horses. pero What do you era think? difícil vivir en esa I'm no época, de verdad. expert, but it Yo no lo sé, certainly yo- looks like a fine corral. I suspect Yo you solo lo he stole it estudiado, for yo no lo he horses and estudiado, pero broken. me gusta mucho Now, estudiar la where'd you historia. get such an idea? First impressions are hard to erase. That's the train station. Things No sure me have changed diga. since the line finally got finished, bringing in all sorts of new folk like yourself. Is that such a bad thing? Change is only good when it makes things better. Yeah! That's the barn over there. Paul built it himself when I was just a little girl. And here we are, back at the house. Let's stop for a while before we head out on patrol. You'll get no complaint from me, Miss McFarland. Come on, easy up now. Anda tu caballo. Come on, this is the only chance you're gonna get to rest. Ve a casa de Bonnie. How about a cold drink, Mr. Marston? Thank you, ma'am. Getting shot, then riding a horse seems to take it out of you. I could use a rest. Sure. Come on in. I'll show you the house and then you can sit for a while. Thank you. Mr. Marston, Miss McFarland. remember me telling you about the trouble we've been having with rustlers and other undesirables? I do. Will you help me keep watch on the property line this evening? Sure. I want to see just who is trespassing on our land. Una escopeta. This is a fine weapon. Come, let's head out. The country is really beautiful at around this time. Ya veréis ahora cómo es el campo de esta hora. Al anochecer, ya veréis. We'd Mirad better el get cielo. moving. This is a dangerous time of night for us. Un momento. ¿Se ve? Joder. Un momento. Ahí, a ver. No se ve mucho, pero bueno. Al menos se ve algo, ¿vale? Vamos a ello. Right, follow me. Keep your eyes peeled for anything suspicious. Ah, sí, se ve bien, se ve bien. Sí. La luz está por la noche. Thank you, Mr. Marston. Moment. I feel a lot happier. Momento, un momentín. I feel a lot happier now I got a rifle. No se ve mal, voy. Un momento, tengo una idea. Perdonad si paro tantas veces. Feminine intuition. We should make Ahora sí. Sí, ahora sí. Ahora sí. Yeah. Look, those damn rabbits are at the crops again. Get down and give me a hand, will you? Easy now. Monta el caballo, vamos a por los conejos de los cojones. Ven para acá, These little conejicos. thieves met their maker. Good shot. Better shoot rabbits than outlaws, I see. Ahora rápido. Y uno. Shot, Mr. Marston. Rabbits didn't stand a chance. Now back up. Por fin We should check out the disparamos. rest of the range. Whoa! ¿Vale? We should keep moving. There's still a ways to go. Vamos, movémonos. Movémonos, no If it's not the más. rustlers stealing our cattle, it's the rabbits stealing our crops. It ain't never easy living off the land like this.
Maybe you should move to a big city. Become a lady of leisure. Look out! Coyotes! Shoot 'em ¡Ah, before por they los get coyotes! ¡Ah, vamos, culo! Come on, they're headed for the chicken coop. Let's go. Caballos, ay, pobrecitos caballos que se asustan. ¡Uy! Nice shot. Whew. Well, we got rid of the coyotes. I just wish we'd saved all the chickens. Come on, I'll show you the way to your room. You know, you can actually handle a rifle. It's something I've had a little experience in. Maybe Bill Williamson did get lucky after all. Luck didn't really come into it, miss. You're a useful man to have around the ranch, that's for sure. But don't think I've forgotten what brought you here. We'll do whatever we can to help you. I sure appreciate that, Miss McFarland. This is you, Mr. Marston. Slow it up now. Joder, para atrás el puto caballo, tío. Hello, mister. Thank you for your help, Mr. Marston. Makes me kind of happy I saved your life. Get some sleep and I will see you in the morning. Good night, Miss McFarland. Venga, a dormir. A dormir. Vale. Si duermes, te levantarás 6 horas más tarde. Vale, pues si ahora no sé qué hora será. También puedes coger munición del baúl de la habitación. Vale, vale. Tengo Alma más 150. Buena, buena. Vamos a dormir. Porque quiero hacer una despedida al amanecer. Sí, guardamos partida, sí.